dan bacaan la haula wala quwwata illa billah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, kita telah pun selesai membaca penjelasan Imam Al-Ghazali rahimahullah berkenaan dengan madakhilus syaitan, pintu-pintu masuk syaitan untuk menyesatkan kita ataupun memalingkan kita dari tujuan hidup kita, iaitulah ubudiyah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekarang ni timbul persoalan pula, kata dia, apa terapi untuk menolak syaitan? Apa yang seharusnya kita lakukan untuk menutup pintu-pintu syaitan ini? Adakah cukup dengan sekadar berzikir? Ketahuilah bahawa terapi hati dalam masalah ini adalah menutup pintu-pintu tersebut dengan membersihkan hati dari sifat-sifat yang tercela. Jadi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, untuk menutup pintu-pintu syaitan ini, jalannya tidak cukup dengan zikrullah. Sebaliknya mesti ditambah ataupun bahkan menjadi keutamaan, iaitulah membersihkan hati dari sifat-sifat yang tercela. Penjelasan hal ini sangat panjang. Apabila sifat-sifat tersebut telah anda bersihkan dari hati, maka syaitan masih tetap memiliki berbagai lintasan di dalam hati, tetapi tidak bisa menetap di dalamnya. Apabila kita membersihkan hati, syaitan masih lagi mempunyai peluang dan dia sentiasa menunggu peluang tersebut. Cuma oleh kerana hati kita bersih, syaitan ini walaupun ada peluang tapi dia tidak boleh menetap dalam hati kita. Sebab hati kita tu hati yang bersih, hati yang sentiasa ingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi dia masih ada peluang. Cuma dia tak boleh menetap di dalam hati. Adapun orang yang hatinya kotor, syaitan bukan saja memiliki peluang, bahkan syaitan telah pun bertempat tinggal, berkediaman dalam hati dia. Berbagai lintasan tersebut, mana lintasan yang menjadi pintu-pintu syaitan itu dapat dicegah dengan zikrullah. Jadi setiap kali kita berzikir kepada Allah, syaitan akan lari. Tapi orang yang tidak menjaga hatinya kotor, syaitan sudah berada dalam hati itu. Jadi sebab itu dia tidak cukup dengan zikrullah saja, dia mesti bersihkan hati. Tapi orang yang telah bersihkan hati, syaitan dah tidak ada dalam hati dia. Tapi syaitan masih lagi boleh menyampaikan bisikan-bisikan dia. Maka bisikan-bisikan syaitan itu ditepis dengan zikrullah. Namun hakikat zikir tidak dapat merasuk ke dalam hati kecuali setelah disuburkan dengan taqwa dan dibersihkan dari sifat-sifat yang tercela. Jadi ala kulli hal memerlukan dua lah dalam hidup kita ini. Yang pertama, tazkiyah, pembersihan hati daripada sifat-sifat tercela. Yang keduanya adalah zikrullah. Jika tidak demikian, maka zikir tersebut, zikir kalau hati tak bersih, maka zikir itu tidak akan membekas dalam hati kita. Jika tidak demikian, makna jika seseorang tidak berzikir tanpa dia menyucikan hati, maka zikir tersebut semata-mata menjadi bacaan yang tidak punya kekuatan di dalam hati, sehingga tidak mampu mengusir kekuatan syaitan. Jadi zikir yang dapat mengusir syaitan ini adalah zikir oleh seorang yang mempunyai hati yang taqwa dan juga hati yang bersih. Oleh sebab itu Allah berfirman, sesungguhnya orang-orang yang bertakwa itu bila mereka ditimpa was-was dari syaitan, mereka segera ingat kepada Allah
maka ketika itu juga mereka melihat kesalahan-kesalahannya. Dalam Al-Qurannya, Allah SWT menyebutkan, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minasyaitan tadzakkaru fa idahum mubsirun. Sesungguhnya orang-orang bertakwa apabila mereka di sini dia terjemah ditimpa bisikan daripada syaitan, tadzakkaru, mereka akan segera ingat kepada Allah. Fa idahum mubsirun. Lalu dengan ingat kepada Allah itu mereka kembali melihat. Di sini ditafsirkan melihat kesalahan-kesalahannya. Dalam tafsir jalan lain, kembali melihat jalan yang benar. Kembali melihat jalan yang benar dan kembali kepada jalan yang benar. Hal itu dikhususkan untuk orang bertakwa. Jadi orang bertakwa saja Allah Ta'ala khususkan ayat itu. Siapa orangnya yang apabila ditimpa dengan bisikan syaitan, dia akan kembali ingat kepada Allah, lalu kembali lihat jalan yang benar, iaitu alladzina taqaw, orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Perumpamaan syaitan adalah seperti anjing lapar yang mendekati anda. Jika tangan anda tidak membawa sepotong roti atau daging, maka dia akan segera pergi demi semata-mata mendengar herdikan anda. Sebab pada anda tidak ada apa-apa untuk dia manfaatkan bagi dirinya anjing itu. Sebab itu herdik saja, halau saja terus dia pergi. Nyahlah anda. Jadi semata-mata suara tersebut dapat menghalaunya. Tetapi jika tangan anda membawa daging, sementara dia lapar, mana di tangan kita ada daging dan anjing itu pula lapar, maka dia akan menyerang daging tersebut dan tidak dapat diusir dengan herdikan semata-mata. Demikian pula hati yang sunyi dari makanan syaitan, maka syaitan akan menjauh darinya dengan semata-mata zikir. Tapi kalau hati ini ada kecintaan pada dunia yang menjadi suatu kekuatan kepada syaitan, maka tak berjayalah dengan zikir saja. Tidak akan berjaya untuk kita mengusir syaitan. Kerana tempat menjadi faktor syaitan itu untuk berada dalam hati kita itu wujud. Tempat makanan tadi yang ada pada tangan kita, dan anjing pula lapar. Jadi selagi makanan ada pada tangan kita, maka selagi itulah anjing itu akan menyalak kita, akan nenakkan makanan yang ada pada kita itu. Tapi kalau pada kita tidak ada apa-apa, dia muncul dengan semata-mata kita halau itu, dia akan pergi. Sebab dia tahu tak perlu dia tunggu lagi kerana kita tidak memiliki apa-apa yang dia perlukan. Jadi itulah syaitan. Kalau hati kita bersih, dia ingin datang pada kita, kita ingat saja Allah, berzikir pada Allah, terus dia pergi. Tapi kalau hati kita itu ada dunia, ada nafsu, ada ketamakan, ada riak dan sebagainya, maka dengan zikrullah saja tidak boleh menghalau syaitan, kerana dalam hati kita itu ada perkara yang diminati oleh syaitan, ataupun yang menjadi asbab dia boleh menewaskan kita. Apabila syahwat mendominasi hati, maka akan mendesak hakikat zikir ke pinggiran hati, sehingga tidak dapat merasuk ke dalam lubuk hati. Mana tidak dapat menempat, tidak dapat menyerap ke dalam lubuk hati. Lalu syaitan bersemayam di dalamnya. Jadi bila syahwat mendominasi, menguasai hati, maka syahwat itulah yang akan menepis zikrullah untuk berada di pinggiran. Dan zikrullah tak dapat meresap dalam hati kita. Lalu syaitanlah yang akan mengambil tempat. Bila zikrullah tidak dapat tidak mengambil tempat dalam hati, maka syaitan yang akan mengambil tempat dalam hati kita, bersemayam dalam hati kita. Punca zikrullah tak boleh menyerap dalam hati sebab apa? Sebab syahwat menepisnya.
Adapun hati orang-orang yang bertakwa yang sunyi dari hawa nafsu dan sifat-sifat yang tercela, maka jika syaitan menjamahnya bukan kerana syahwat tapi kerana kesunyiannya akibat lalai dari zikir, dan apabila kembali kepada zikir maka syaitan pun menarik diri. Jadi bila dalam hati dah tak ada syahwat, cuma syaitan dia tengok kita alpa pada ketika itu, dia pun datang. Kan sebab hati kita kosong, tidak mengingati Allah. Bila dia datang, hati kita ni bersih, dia tidak ada tempat tinggal, maka sebaik saja kita kembali ingat kepada Allah, dia pun akan melarikan diri. Ataupun menarik diri. Tidak boleh berada lagi dalam hati kita. Kerana tadi dia hanya boleh datang sebab dia tengok kosong hati itu. Tapi hati itu bersih. Cuma hati itu berada dalam suasana alfa. Dia datang, dia hanya boleh berada selama kita alfa. Tapi sebaik saja kita mengingati Allah, dia terpaksa menarik diri. Berbeza dengan apabila dia datang itu, hati itu bersarang dengan nafsu, bersarang dengan kejahatan-kejahatan, kecelaan-kecelaan, maka dia mendapati, oh memang hati itu rumah dia. Rumah dia. Jadi kalau kita mengingati Allah sekalipun, selepas itu pun dia tak akan keluar sebab dia sudah berada dalam rumah. Dia sudah berada dalam rumah yang sesuai dengan dia. Sehinggalah di samping zikrullah itu kita berusaha membersihkan hati, membuang riak, ujub, sum'ah, membuang kecintaan berlebihan pada dunia, barulah hilang rumah dia dalam hati kita. Dalil hal tersebut adalah firman Allah, maka hendaklah kau minta perlindungan kepada Allah dari syaitan yang terkutuk. Fasta'in billahi minasyaitanir rajim. Dan juga ayat-ayat yang lain. Demikian pula semua ayat yang bicara tentang zikir. Zikir ini boleh menghalau syaitan, menyebabkan syaitan ini lari. Muhammad bin Wasi' setiap selesai salat subuh, beliau akan baca doa. Muhammad bin Wasi' al-Azdi, lahir tahun 40 Hijrah dan wafat, meninggal tahun 123 Hijrah, tabi'iyun faqihun minaz zuhad. Seorang tabi'i dalam generasi tabi'in dan juga faqih dan tergolong dalam para zuhad. Min ahli Basrah, daripada penduduk Basrah. Jadi dia ni selesai sembahyang subuh, dia akan baca satu doa. Ya Allah, sesungguhnya engkau menguasakan kepada kami musuh yang sangat jeli terhadap aib-aib kami. Dia dan kawannya melihat kami sedangkan kami tidak melihat mereka. Ya Allah, kecewakanlah dia dari kami sebagaimana engkau telah mengecewakannya dari rahmat-Mu. Buatlah dia berputus asa dari kami sebagaimana engkau telah membuatnya putus asa dari ampunan-Mu. Dan jauhkanlah antara kami dan dia sebagaimana engkau telah menjauhkan antara dia dan rahmat-Mu. Ya. Jadi itu doa salah seorang daripada awliya Allah di kalangan tabi'in, iaitu Muhammad bin Wasi'. Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran bi'uyubina. Yarana huwa wa qabiluhu min haitsu la narahu. Ya Allah, engkau telah mengizinkan untuk menguasai kami, musuh kami yang sangat mahir, sangat mengetahui kekurangan-kekurangan kami, iaitu syaitan. Di mana dia dan juga kabilahnya dapat melihat kami sedangkan kami tak dapat melihat dia. Allahumma fa'ayishu minna kama ayastuhu min rahmatik. Ya Allah, dia terlalu kuat, terlalu hebat berbanding kami. Tapi dengan pertolongan-Mu, Ya Allah, Engkau bantulah kami, jadikanlah dia berputus asa. Makna berputus asa terhadap kami. Makna dia tidak akan berjaya walaupun dengan bagi usaha sebagaimana dia berputus asa rahmat-Mu.
Wa qannithu minna kama qannattuhu min afwik. Engkau jadikanlah kecewakanlah dia sebagaimana engkau menjadikan dia kecewa. Jadikanlah dia orang kecewa kerana tidak berjaya menyesatkan kami, sebagaimana dia kecewa kerana tidak berjaya mendapat keampunan. Wa ba'id bainana wa bainahu, jauhkanlah kami darinya sebagaimana engkau menjauhkan dia dari rahmat-Mu. Innaka ala kulli syai'in qadir, sungguhnya engkau berkuasa atas segala sesuatu. Nabi SAW bersabda, "Ma salaka Umar fajjan illa salaka syaitanu fajjan ghairal ladzi salakahu Umar." Umar radhiyallahu anhu tidak menempuh satu lorong kecuali syaitan menempuh lorong yang lain yang tidak dilewati Umar. Bukhari dan Muslim. Ini kehebatan Sayyidina Umar. Kalau dia lalu satu lorong, syaitan tak akan lalu dari lorong itu. Mana syaitan takut dengan dia. Hal ini kerana telah tersucikan, kerana hati Umar telah bersih dan tempat gembalaan syaitan dan makanannya bersih dari tempat gembalaan syaitan dan juga makanannya, iaitulah syahwat. Jadi orang yang bersih daripada hatinya bersih daripada syahwat adalah hatinya adalah hanya ada Allah dan juga cita-cita Allah, cita-cita untuk mencapai cita-cita Allah, keredaan Allah, maka hati itu tidak akan berjaya untuk ditempati oleh syaitan. Jika anda menginginkan agar syaitan menjauh dari diri anda dengan zikir semata-mata sebagaimana dia lari dari Umar, maka anda seperti orang yang ingin minum obat sebelum berpantang makanan, sedangkan perutnya masih sibuk mengunyah makanan-makanan keras. Sementara itu ia berharap agar obat itu bermanfaat sebagaimana bermanfaat bagi orang yang meminumnya setelah berpantang makanan dan mengosongkan perut. Jadi kata Imam Ghazali, orang yang mengharap semata-mata zikir hatinya akan bersih tanpa dia berusaha semata-mata zikir dia rasa dapat menyelamatkan dia, padahal hati masih kotor. Dia seumpama orang yang minum ubat, tapi dalam perutnya itu masih lagi ada dipanggil makanan-makanan yang boleh merosakkan ubat itu. Mana dia tidak berpantang. Dia tidak berpantang, tidak menyucikan daripada perutnya perkara yang menghalang ubat, keberkesanan ubat. Jadi sebab itu pernah seorang sahabat mengadu kepada Nabi SAW tentang saudaranya yang sakit perut. Lalu Nabi menyatakan, beri kepada dia madu, beri dia minum madu. Kemudian dia pun pulang, minta saudara minum madu dan saudara minum madu, tapi tidak sembuh. Lalu dia datang lagi kepada Nabi SAW masih mengisyurkan dia untuk minum madu. Kemudian dia pulang lagi, sekali lagi. Kemudian dia pulang pula pada Rasulullah, masih mengadu yang sama, belum sembuh ya Rasulullah. Lalu Rasulullah SAW berkata, benar, Allah benar, tetapi perut saudaramu yang berdusta. Sadaqallah, Allah benar, tetapi perut saudaramu yang berdusta. Allah benar sebab apa? Sebab Quran sendiri menyebutkan bahasanya madu itulah syifa. Tiba-tiba manusia makan tidak sembuh. Jadi adakah Quran itu palsu? Tidak. Kata Nabi, Quran benar, Allah benar. Tapi yang berdusta itu siapa? Yang berdusta itu adalah perut. Karena dia minum madu, tapi perutnya itu tidak menjalani proses untuk menyerap kebaikan madu itu. Jadi sebab itu Nabi suruh lagi, minum lagi. Jadi mungkin
kalimat pengambilan madu kali pertama, kali kedua itu untuk membaiki perut, untuk menyingkirkan bahan-bahan yang menghalang, dipanggil penyerapan perut dari manfaat madu. Jadi kali yang ketiga, kali yang keempat itu akhirnya saudaranya itu sembuh dengan madu. Jadi begitulah mungkin kita boleh faham. Ini pun sama juga. Kalau kita berzikir, zikir ni ubat. Tapi jika kita tidak menyingkirkan daripada hati kita perkara yang menghalang penawar syifa daripada zikir ini, maka tidak akan beri manfaat. Jadi dia seolah-olah seperti seorang yang membina dan meruntuhkan itu berlaku pada masa yang sama. Dia membina hati dengan zikrullah, tapi dia masih meruntuhkan hati apabila dia membiarkan syahwat menguasai hati dia. Zikirlah obat, sedangkan takwa adalah berpantang, iaitu membersihkan hati dari berbagai syahwat. Jadi di samping zikrullah, maka kita juga mesti menyerapkan takwa dalam hati kita, iaitu dengan kita tazkiyah an-nafs, membersihkan hati daripada syahwat. Apabila zikir turun di hati yang kosong dari selain zikir, maka syaitan akan pergi. Sebagaimana penyakit hilang dengan datangnya ubat ke dalam perut yang kosong daripada berbagai makanan ataupun berbagai penghalang tadilah, yang menghalang penyerapan ubat itu. Jadi kesimpulannya adalah hidup kita ini tidak cukup dengan zikrullah saja, sebaliknya perlu kepada penyucian. Bahkan penyucian itu mesti menjadi faktor yang pertama supaya hati kita juga dapat menyerap faedah daripada zikrullah. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, sesungguhnya pada demikian itu benar-benar inna fi dzalika la dzikra liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa syahid. Sesungguhnya pada demikian itu, yakni pengajaran-pengajaran yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Quran, khususnya dalam surah Qaf ini, di awal surah Qaf. Walaupun pengajaran-pengajaran itu telah diberikan, tetapi pengajaran itu tidak akan memberi bekas, melainkan bagi orang-orang yang punya hati, yakni hati yang hidup, dan atau yang menggunakan pendengarannya sedang dia menyaksikannya, yang sudi menadahkan telinga dipanggil, menadahkan telinganya, wa huwa syahidun ay hadirul qalb, dalam keadaan hatinya hadir bersama apa yang dia dengarkan. Telah ditetapkan terhadap syaitan itu, kutiba alaihi annahu man tawallahu, telah ditetapkan terhadap syaitan itu bahwasanya barang siapa yang berkawan dengan dia, mengambilnya sebagai teman, tentu dia, yakni syaitan, akan menyesatkannya dan membawanya ke siksa neraka. Man tawallahu fa innahu yudhilluhu wa yahdihi ila adzabis sa'ir. Barang siapa membantu syaitan dengan amal perbuatannya, maka dia adalah kawannya, ini kawan syaitan. Jadi Allah Ta'ala sebut bahawa syaitan hanya boleh menyesatkan kawan dia. Jadi siapa kawan dia? Iaitu orang yang bantu syaitan dengan perbuatan dia sendiri. Mana dia sendiri yang bantu syaitan untuk menguasai dia dengan maksiat yang dia lakukan. Maka sekalipun dia berzikir kepada Allah, dia tetap menjadi kawan syaitan jika sekiranya dia melakukan kemaksiatan. Jika anda mengatakan bahawa hadis Nabi SAW menyebutkan secara mutlak bahawa zikir dapat mengusir syaitan, tetapi anda tidak memahami bahawa majoriti, kebanyakan keumuman syariat telah dikhususkan dengan beberapa syarat yang telah dinukilkan para ulama agama. Maka perhatikanlah diri anda kerana khabar, berita tidak sama dengan kenyataan. Al-khabar laisa kal mu'aljanah.
Jadi maksud apa di sini? Mungkin kita persoalkan, kamu kata zikir tanpa taqwa hati, tanpa hati yang bersih, zikir ini tidak akan menyerap dalam hati. Tapi bagaimana dengan hadis-hadis Nabi? Nabi sebut zikir, fadilat zikir umum. Fadilat zikir Nabi sebut umum. Tanpa Nabi sebut pun kaitan dengan hati yang bersih. Jadi kata Imam Ghazali, kebanyakan nas syarak, teks, dilalah lafzi, dilalah yang mana dari zahirnya itu umum, tapi sebenarnya jarang ataupun sangat sedikit benda umum tanpa takhsis dipanggil. Tanpa takhsis. Dan ditaksis oleh, ada kalanya takhsis ini dia berlaku ayat yang sama dan ada kalanya dia berlaku dengan ayat yang lain. Walaupun kebetulan kita bertemu dengan hadis-hadis yang Nabi hanya sebut zikir, tapi kita kena ingat bahasanya di sana ada nas yang lain pula yang menyebutkan kerosakan yang kerosakan hati yang disebabkan oleh maksiat. Jadi sebab itu bila zikir memberi faedah kepada hati, ada nas yang menyatakan zikir memberi faedah pada hati. Di sana pula ada pula maksiat yang merosakkan hati, maka kedua-dua nas ini mesti dicantum. Jadi tak boleh kita pegang satu dan lepas satu. Jadi sebab itu kesimpulannya ialah berdasarkan kepada nas yang menyuruh kita berzikir, maka kita berzikir. Dan di sana nas yang menyatakan maksiat ini boleh merosakkan hati, maka menuntut kita pula untuk meninggalkan maksiat. Jadi kesimpulannya, zikir kena zikir, maksiat pun kena tinggalkan. Tak boleh kita berzikir pada yang sama kita masih lagi bergelumang dengan maksiat. Renungkanlah. Jadi kata dia, perhatikanlah diri anda. Maknanya kamu kena rasai sendiri. Kan laisal khabar kal mu'ayana. Kerana apa yang orang lain beritahu tidak sama dengan apa yang kamu hadapi sendiri. Yang mana kenyataan. Mana kamu sendiri yang menghadapinya sendiri. Jadi sebab itu, benda ini kamu sendiri yang akan rasa. Kalau sekadar orang lain cerita dan sebagainya, itu tidak akan sama. Jadi kita sendiri kena melalui pengalaman berzikir dan juga pengalaman membersihkan hati. Renungkanlah bahawa puncak zikir dan ibadat adalah salat. Maka perhatikanlah hati anda apabila anda sedang salat, sebagaimana syaitan menyeretnya ke pasar-pasar. Renungkanlah bahawa puncak zikir dan ibadah anda adalah salat. Maka perhatikanlah hati anda apabila anda sedang salat. Bagaimana syaitan menyeretnya ke pasar-pasar. Bagaimana dia membawa anda. Bagaimana dia mengheret anda ke pasar-pasar. Bagaimana dia membawa anda berkeliling ke lembah-lembah dunia dan jurang-jurang kehancurannya. Sampai anda tidak ingat berbagai keindahan dunia yang telah anda lupakan kecuali dalam salat. Dan syaitan tidak berdesakan dalam hati anda kecuali jika anda sedang salat. Salat adalah batu penguji hati. Dengan salat akan nampak berbagai kebaikan dan keburukan hati. Apa maksud di sini? Dia nak cerita bahawa kalau semata-mata zikir boleh mengusir syaitan, apa yang berlaku pada salat kita? Anda sedang salat. Tapi pada masa yang sama, syaitan mengheret anda ke pasar, ke bendang. Maknanya ketika kita dalam salat sini pun, syaitan masih boleh memalingkan hati kita. Jadi menunjukkan bahawasanya semata-mata zikrullah belum boleh mengusir syaitan.
mesti disusuli dengan hati yang bersih. Tazkiyatun nafs. Sehingga kan kata dia, perkara-perkara yang yang dah lama kita lupa, keindahan dunia, benda-benda duniawi yang dah lama dah kita tinggalkan, tapi boleh ingat balik ketika kita salat. Dia boleh bawa. Sehingga kawan kata, kalau kita cari kunci terlupa kunci kereta, kunci rumah, tunggu sembahyang nanti. Tunggu salat nanti. Sebaik kita angkat takbir, ya Allahu Akbar, nanti syaitan akan bawa. Oh, sebenarnya kamu letakkan kunci kamu di tempat sekian-sekian. Oh, kita pun tengah salat tu, teringat. Lupa salat, sedang salat. Dibuai oleh kunci kita itu. Batal kunci kereta. Oh, tertinggalan tandas. Satgi orang ambil kunci itu. Orang curi kereta kita. Jadi rosaklah salat kita. Sehingga kan kita tertinggal dompet dalam tandas. Syaitan dia bukan nak ingatkan kita. Dia tunggu bila kita masuk dalam salat, barulah dia ingatkan kita. Kamu lupa ke kamu telah tertinggal dompet dalam tandas. Jadi begitulah syaitan. Jadi buktikan kepada kita bahawasanya semata-mata ingat pada Allah tanpa hati yang bersih, syaitan masih lagi boleh menguasai kita. Sehingga kan kata dia, salat adalah batu penguji hati. Dengan salat akan nampak berbagai kebaikan dan keburukan hati. Jadi kalau ketika salat hati kita tenang pada Allah, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Ketika salat itu syaitan dah tak boleh kuasai kita. Kita konsentrate sungguh-sungguh dengan salat, maka itulah hati kita. Hati kita adalah hati yang bersih. Tapi kalau ketika sedang salat pun syaitan masih lagi boleh memalingkan kita, menunjukkan bahasanya kita belum memiliki hati yang berkualiti. Hati kita itu masih hati yang lemah. Oleh sebab itu, salat yang dilakukan oleh hati yang syarat dengan syahwat dunia tidak akan diterima oleh Allah. Sehingga tidak heran jika syaitan tidak lari dari anda, bahkan malah semakin menambah was-was, masih semakin menghantar bisikan dalam hati kita walaupun kita sedang salat. Yang puncanya kerana apa? Kerana adalah hati kita itu masih bertapak syahwat. Dinyatakan kepada Ibrahim bin Adham, mana ditanya kepada dia, mengapa doa kami tidak dikabulkan padahal Allah telah berfirman, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku akan perkenankan bagimu. Ud'uni astajib lakum. Ibrahim bin Adham menjawab, kerana hati kalian telah mati. Sebab itu doa tidak mustajab. Ditanya lagi kepada dia, apa yang boleh matikan hati itu? Apa penyebabnya hati kami mati? Ibrahim bin Adham ni seorang daripada tabi'in, awliya Allah, meninggal tahun 162 Hijrah. Dia kata dia ada 8 perkara yang menyebabkan hati kamu mati. Yang pertama kata dia, kalian mengetahui hak Allah, tetapi kalian tidak melaksanakan haknya. Hak Allah itu ibadat, mentauhidkan Allah, ibadat kepada Allah. Tahu hak Allah, nak minta doa kepada Allah supaya Allah perkenankan, tapi kamu sendiri tidak menunaikan hak Allah. Sedangkan kamu tahu hak Allah Ta'ala itu. Jadi kamu masih bermalam-malam beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, kalian baca Al-Quran, tetapi kalian tidak mengamalkan hukum hakamnya. Itu punca hati mati yang kedua. Yang ketiga, kalian mengatakan cinta Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi kalian tidak mengamalkan sunnahnya. Itu kata Ibrahim bin Adham. Cinta Rasul, tanda cinta ialah mengamalkan sunnah Nabi. Ta'lamuna tuhibbu Rasulullah, qultum, kamu kata kamu cinta Rasulullah, walam ta'malu bisunnatih, tapi kamu tidak beramal dengan sunnahnya. Itu yang ketiga. Yang keempat, kalian menyatakan takut mati, tetapi kalian tidak mempersiapkan diri untuk menghadapi kematian. Itu yang keempat. Yang kelima, kamu mengetahui bahasanya Allah berfirman, sesungguhnya syaitan itulah musuh kamu, maka jadikanlah ia musuh. Namun kalian mendukung syaitan, menyetujui syaitan, iaitu dengan
melakukan maksiat. Kerana syaitan dia tidak menyuruh melainkan pada maksiat. Kalau kamu benar-benar mengangkat syaitan sebagai musuh, sudah tentu kamu akan bangkang dia. Iaitu, kamu akan menolak segala ajakan yang bermaksiat. Kalian menyatakan takut api neraka, tapi kalian mencampakkan jasad kalian ke dalam neraka. Iaitu melakukan perkara yang boleh menjunamkan kita dalam neraka. Wallahiyazbillah. Kalian menyatakan cinta syurga, tetapi kalian tidak berusaha untuk mendapatkannya. Dan apabila kalian berdiri dari hamparan kalian, maka kalian melimpahkan aib-aib kalian di belakang punggung kalian, dan kalian gelar aib-aib orang lain di hadapan kalian. Lalu dengan demikian kalian membuat Tuhan murka kepada kalian. Maka bagaimana mungkin orang dimurkai akan dikabulkan doa oleh Allah? Bagaimana mungkin dia mengabulkan doa kalian sedangkan dia murkai kalian? Ramaitum ayubakum wara'a zuhurikum wa idza qumtum min furshikum. Yang ke-8 yang terakhir, bangkit-bangkit tidur saja, yang nampak ialah keaiban orang. Itu yang ke-8. Idza qumtum min furshikum ramaitum uyubakum wara'a zuhurikum. Bila kamu celik mata saja, kamu akan lihat keaiban kamu. Kamu melemparkan keaiban kamu di belakang kamu. Mana belakang tu mana tidak menghiraukan. Apa yang kamu letak depan kamu? Iaitu uyubun nas. Yang melihat keaiban manusia. Mana sibuk dengan keaiban. Orang itu begini, orang ini begini. Zaman-zaman Facebook ini begitulah kita. Banyak melihat keaiban orang lain. Adapun keaiban kita sendiri kita tidak lihat. Kita letakkan di belakang. Kita tidak ambil kisah pun. Maka bagaimana doa kamu nak dimustajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sedangkan kamu melakukan perkara yang Allah tidak suka kepada kamu. Perkara yang menyebabkan Allah tidak berkenan atau tidak suka kepada kamu. Bagaimana Allah nak memperkenankan doa kamu. Jadi demikianlah tuan-tuan sekalian. Selesai kita membaca fasal yang ke-13 iaitu tentang berbagai penyakit hati dan juga pintu-pintu masuk syaitan serta bagaimana untuk kita menutup pintu-pintu tersebut. Dan insya-Allah selepas ini kita akan masuk kepada amrad al-qulub. Ada fasal yang ke-12. Kita selesai fasal yang ke-12. Iaitu fasal yang berkait dengan madakhil syaitan. Masuk syaitan dan juga jalan untuk kita menutupnya. Dan fasa yang ke-13 barulah berkait dengan penyakit hati. Penyakit hati dan juga kesihatan hati dan bagaimana untuk kita membebaskan hati dari penyakit hati dan juga untuk kita mewujudkan hati yang bersih, qalbus salim. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insya-Allah.